mulle tundub, et proua Shadowheart tahab meiega midagi arutada. Ta vist, juba jälle. Ta vist tänase päeva jooksul nägi midagi, milles pani teda sügavamalt mõtlema. Kuuleme ta mure ära. No, kuuleme siis, kui peab. I think I've got a grasp on our dilemma, a devil shows up. No matter. We've dealt with every other oddity thrown at us lately. We can handle this one too. He knows our secret. He claims he can help. What do you make of him? No. See sarviline mees. Ta on devil. Ta on sõike demonlik. Nii et... Üks kõik, mis stiil tal meile on pakkuda. Mulle need kuradid ei meeldi. Vaat jah, kurat on võibolla õige sõna tema jaoks. Ja Shadowheart arvab, et me võiksime teda ikkagi usaldada, et äkki tal on meile midagi ikkagi pakkuda. Ma olen kindel, et tal on meile midagi pakkuda, kuid ma ei arva, et see on... tehingu meie poolselt hea. Aga nagu minuga tihti kipub juhtuma, ma ei ole enam järsku milleski kindel. Sorry, not what I intended. Let's take time to think about it. Some food and rest. Things will be clear then. Ja, hommikusöök ikka teeb alati asjad selgemaks. Kas te ei leia, Arkos? No, jah, valgem on siis näeb paremini. So sure. Isn't it terrible when someone causes you to doubt yourself? Mina kahtlen endas kogu aeg. Kuidas saab üldse midagi tarka välja mõelda, kui sa selles ei kahtle? Aga mõned asjad lihtsalt on, nagu nad on. Aga midagi, see Shadowheart tundub, et ta kuidagi üritab mind väga nagu lükata mingisse suunda, ei tea miks. Uurime järgi. Shadowheart. Anticipation. She is testing you somehow about Raphael. Tal on mingi oma kavatsus, mida ta üritab mulle siin pähe surada. Actually, yes, you're right. Very intuitive. Clearly the devil was trying to sow doubt among us. You don't need a scourge or a rack to break people. Fear and self-doubt is sufficient. When actual pain comes, the victim's already done the heavy lifting for their torturer. There were no right answers with that devil. He was toying with his food, us. Jaa, kõik on siin kavalad manipulandid. Muidugi jah, Shadowheart teab veidralt hästi nesest, kuidas need piinamised asjad käivad, aga... tal on siuke varjuline süda. Võibolla siia on see koer maetud tõesti. Aga jah. Mida ta siin kahtleb? Minu mõelest ta praegu... Ta praegu tekitas rohkem segadus kui see Raphael. Meelega ajab mind segadusse. Mind ajab palju vähem segadusse see härra Vüll, kes siin keset seda happeunikut seisab ja suitseb nagu ma ei tea, nagu oleks saunast tulnud. Kas ta ei tea, et see on halb komme? See on tervisele halb olla happega kaetud, mis mullitab see. See ei ole siuke... Ma ei tea, mina arvan, et see väga mugav ei ole. Mina niimoodi... Aga ma võin küsida te käest, kuidas tal meeldib siin olla. The devil with the silver tongue. An old fairy tale my father read to me. The kind with a hero, a villain, and a moral. A farmer made a deal with the devil, so the story goes. In exchange for the farmer's dearest fruit, the devil granted him a bottomless coin purse. The farmer's dearest fruit, naturally, was no apple nor peach. But his beloved daughter. We can learn a lot from fairy tales. Don't you think? Me siin üritame vestelda härra Villiga, aga samal ajal kuskil taustal lendab mingisuguseid sädemeid ja vikerkaari. See on tavaline.
kuigi selles mõttes on ilus, et see teeb kõik tegi melodramaatiliseks nagu pidulikuks lausa isegi. Aga... Ma mõtlesin, et Hadid on siin paadi oma loitsu. Ja. Do not trust a devil. Kuidas tal seal happe sees läheb siis? Kui ta minuga räägib, siis ei ole happe jälgigi. Aga temal on väga selge suhtumine, et nende kuraditega ikka ei tohiks mingit tehinguid teha. Tema on kindlalt ju ise kuraditega seotud. Arvad, jah. Nii palju kui ma nägin tema silmist, seal oli näha mingi muu isanda märgistusi. No võibolla siis ta ongi õige mees hindama, et need kuradikesed oma sõna ei pea. Aga aitab sellest vestlusest. See vestlus on mind nii väsitanud. Poeme põhku ära. Poeme põhku. Põhk. Flitting between dreams and nightmares. Maybe you wake up because you know something is wrong. Or maybe you just get lucky. Shit. No, no, it's not what it looks like. I swear. I wasn't going to hurt you. I just needed, well, blood. There, in dim firelight, you see him for what he really is. A vampire. A slave to sanguine hunger. Kas sõber üritab verd imeda minust? Mis teie toimub siin? See sõbra küsin, et minu verd imeda sellel, kui ma magan. Miks? Mis verd? See metsiga, mis me leidsime. Tema selle tühjaks imeski. I'm not some monster. I feed on animals. Boars, deer, kobolds, whatever I can get. If I just had a little blood... I could think clearer, fight better. Please. A strange sensation courses through you, and your companion's mind unfolds, secrets half revealed. Kummal ja ma siukest on piirigil kunagi näinud, jälle. Äkki te tahaksite anda talle natukene oma verd, et tal on parem tuju ja mis ta siin ikka muidu? Ei, ma jätan vere ikka enda kehast ilusti. Kui ma hästi mäletan, siis meil oli üks vere loiksin maas kuskil, et ta võib sealt põrandalt lakkuda natuke. Jah, see on õige mõte, ma jätan ka oma vere endale. Minu veri on minu oma. No, of course. Silly of me to even ask. I'll go and find something on four legs to eat, I suppose. See you in the morning. Sigaks siin leiab ise oma hommikusöögi. Ja, otsin midagi metsast ja. You watch him stalk away, slumped, sulking, and ready to kill. Jah, need vampiirid. Näete, siin on veri ju. Milles probleem on, ma ei saa aru. See terve veri vorsti saaks kokku siit. Ohtralt seda. Kuidas ta julgeb niimoodi? Ma lähen küsin talt järgi. Mis? Ei saanki temaga. Veri oli maas. I've already apologized. What more do you want? Yeah. No innocence. You have my word. Only villains that we need to kill anyway. Aga see tekitab meile probleemi. I can fight with all my weapons. Teeth included.
And if I happen to drain the occasional bandit during a fight, what's the harm? They're just as dead. Jaa, loogiline. Ma arvan, et see on hea deal. I'm starting to feel a little peckish already. Aga ma olen täiesti rahul sellega, nii kaua kuni ta meidi ime on asi väga hästi. Mhm. Nii, jah, aga ma nüüd ei mäletagi, kus me neid jäimegi oma rännakutega. Kas me pidime minema nende kollidega võitlema, et see druid sealt päästa, eks? Oli jah, see druidi mingisugune tegelane oli kaotatud kuhugi koopasse. Ja siis me pidime kätte saama talt selle. Tema aitab meil välja koukida kuskilt selle konnakullase, kes meil siin peas elab. Jah, just täpselt. Ootaga, kus me minema peame? See on hea küsimus. Kas siin kuskil mõnda seda portaali ei olegi? Huvitav, et me üldse nagu päevasel ajal nagu tekisime siia tagasi. Jah, see käis kuidagi teisiti. Kuikid, et see või ka. Äkki me peame lihtsalt seda camp nuppu uuesti võetama. Ah jah, võeta camp nuppu uuesti. Go to camp and end today? Jah. Sa pead kõigi tegelastega seda tegema püsti. Ah, ei, sul tuli seda kaasa. Okei, jah, ma olime siin. Siia jäime pooleli, hea, et me siia teale jõudsime nüüd. Seal siin koopas. Siin oli meil kõva lahing. Kas te mäletate, kust poolt me tulime? Siin natuke ringi vaatama. Jah, just siit. Siit poolt tulimegi, väga õige. Siit tulimegi, jah. Nii ta on. Nii, siin meil olid need ämblikud ja need eetrikäpad. Oh, jah. Jube koht. Ja siin on üks... Oi, siin on mürk. Seljakott. Oh, leidsin ühe ravijoogi. Oi, mis siin on? Oi, aga see kivi siin tundub ronitav, kui teil huvi on. Aga mis te leidsite? Leidsin siit... kellegi töökoja. Oo. Ja siin saab kaste, kui on vaja kivi otsa ronida. Ma leidsin... võlusaapad. Oh. Mis need teevad? Need teevad kandja võrgule immuunseks. Nii et siis ma ei jää võrgu külge kinni. Kõlab väga hästi. Siin on kellegi päevik. Lugege, mis seal kirjas on. Seal oli tekst kirjas. Siin oli mingisugune... Trauelfid ja ämblikud minu mälu järgi saavad päris hästi läbi oma vahel. See on mingi rituaali diagramm. Transcendence. Kõla kahtlased. Oi! Oi, kui palju loitsu rolle siin on. Oleks imelik siit lahkuda ilma et ma oskaks ise võrku loitsuda. Kas pole? Millega te mind loobite? Raamatutega. Te tegite mulle praegu väga haiget. Ai, see ei olnud tõesti mõeldud nii. See oli lihtsalt teile meeldi raamatud, nagu ma olen aru saanud, nii et... Mitte... Siit leidsin. Mitte mulle ei meeldi raamatu, kui üle seda augud minu peas. No, aga siis ma olen raamatud pähe kiiremini ja paremini. Kõlge. Mis võrukaela jutse on?
Seal kaugel on midagi näha. Selline loits nagu Agathysi turvis, selle rulli ma leidsin ka. Agathysi turvis? Mida see teeb? 5 ajutist löögipunkti ja 5 külmakahju kõigile, kes ründavad. Külma turvis. Küll see ikka leiab palju asju siit. Tõepoolest. Oh, siis siin on kui veel nii? Kast asjadega. Ainult natuke kulda. Nii, kuhu poole me olime suundumas? Siin ei ole vist midagi teha. Peab edasi liikuma. Ah, jah. Otsime seda druidi üles ikkagi. Aga vaadake, siin on üks ronitav sein. Kas te tahate proovida siit üles ronida? Võime ju minna. Ah. Siin on mingisugune sunnukeha. Ah, neid on mitmeid. Ma võin proovida, kas ma saan oma maagi käega siia. Ma jään kinni. Juurde. See on halb. Oi, ma jään kinni. Ah. Võibolla te peaksite samuti kandma võlusaapaid, millega saab siin joosta edasi tagasi, nii et pole asigi. No, kui keegi poleks võlusaapaid enda kätte võtnud, võibolla ma kannakski neid. Ei, näiteks see on meie ühisvara, aga praegu kuidagi nad sattusid minu varvastatse. Ma vaatan siin eriks. Siin on suurenud goblin. Oi, ma natuke sattun teist nüüd kaugele. Kas ma peaksin tagasi tulema? Või? Ma ei tea, kus te olete. Ja ma ja tulen naasen teie juurde. Mina ei tea, kes siin pinevõtuses luusivad. See pole surnud goblin. Seal pole ei olnud midagi. Siin paistab midagi olevat. Shadow Heart muidugi ei natuke seal võrgu sisse jalgu pidi kinni, aga küll ta meile järgi jõuab. On ikka Shadow Heart. Võibolla võiks maagi turvise peale panna. Oi! No õige hetk oli. Õige hetk oli läheks. Teil on kus kohe... need ämblikud on? Teil on kohe hea taju sellases. See ämblik on natukene suurem kui need varasemad. Isegi näed teda. Ta on veel kaugel, aga ta on ikka väga suur. Aa, nüüd ma näen teda. Nii kaugel ka. Nii kaugel ma vist ei saa midagi teha, siis tuleb nii teha. Mina ei kavad see kord, et teda suuda. Ta on meie sõbra Shadowhearti kutsunga lähemale. Shadowheart, me vajame teid. Nii, ta on nüüd ka lahingus. Äkki ma tõesti panen selle maagi turvi saamale ka kaitseks peale. Ja lähen veidikene turvalisemasse kohta või... Kas me võitleme praegu ikkagi, on ju, ma saan aru, et me ei põgene sellest lahingust? Ei põgene. Kuhu me põgeneme? Kuhu meil põgeneda? Kas me selleks siia tulimegi? Oi, kui suur see on! Jah. Oi, ja ta on palju sõpru! Kas te... Oi... Tema peamine eesmärk vist ongi sünnitada. Oh, ta võlus ennast meile lähemale. Aa, see küll hea ei ole. Ja ta tegi mulle väga palju haiget. See kohe kindlasti ei ole meeldiv. Ega ka viisakas.
Vibuga pole vist väga mõtet teda lüüa, et... Oo, ma tänan. See on teist väga abivalmis. Mööda. Ai. Mul tunne, et võibolla see ei ole hea lahing. See võibolla ei lähe nii hästi, kui ma võiks tahta. Oli, ma peaks ühe ravijoogi jooma. See talle küll palju haiget ei teinud. Mis loitsu te proovisite? See oli põdustusloits. Kas shatter? Jah, killustaja. Ma vaatan, kuidas talle hape meeldib. Oi, aga mul on miski pärast väga väike šans talle tabada. Võitam, miks? Äkki ta on selle võrgu peal. Selle pärast ehk. No, ma proovin hoopis siis. Vana hea magic missaili. Tahaks kuidagi teile panna põlema või teha midagi siukest, mis just ämblikutele ei meeldi. Ja põlemisloitsud on head. Võibolla ta isegi kukuks läbi võrgu sinna alla, äkki see teeks talle ka haigat. Ma arvan, selleks hea variant. Aga minu põletamisloits on nõrk ja see ei pruugi ka tabada. Ma tasub ikka proovida põletust, vist. Isegi kui sa kahju ei tee. No ma proovin, vaatame. Eks julge maagi rind on rasvane. Ei, ta ei süttinud sellest kahjuks. Ei süttinud isegi. Kahjuks mitte, jah. Shadowheartiga jookse, teen kiireimad jooksusammud. Ja jõuab veel ka ühe raviloitsu teha. Sellega piirdume. Oi, aga need väiksed ämblikud tulevad ka meiega sõbrustama. Oi, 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 oi. See mürk ei ole mingi naljaasi. Ja teine ämblik selja tagant piirab meid sisse. See on väga halb. Okei. No jah, see on kõik, mis tema meil teha saab praegu. No vähemalt keegi lööb mööda. Kui palju neid väiksed on. Keegi võiks nüüd mind üles aidata, äkki... Äkki vana hea sõber Shadowheart. Teda ilmselt mõned ämblikud löövad, aga... Ämblikud on siuksed nõrgad. Mina kahjuks ei saa veel üles aidata sinus.
Shadowheart saab isegi mind ravitseda. Kui on tore, et meil on kui tubli. Sõber preester, kas pole? Tõsi. Kasulik meeskonna kaaslane. Väga kasulik. Kuid see ämblik tundub seal ikka väga, väga suur alad. See ämblik on ikka vist ei ole mingi nalja ämblik. Ai, aga isegi need väiksed ämblikud suudavad läbi turvise lüüjadel. Ja need väiksed ämblikud tuleb juurde. Väga kahetsusväärne. Vaat sulle. Ma ei tea, kas nende väikeste ämblikutega nüüd see mõtet jamada, neid on nii palju. Me peaksime pigem keskenduma sellele või suurele. Ta on praegu meie... Muidu ta teeb nüüd väikse tanti juurde ja juurde. Ta meie ulatusest natuke väljas praegu. Tõsi. Oi, aga neid suuri on nüüd mitu tükki. Ma enne märksin nüüd ühte, aga nüüd on juba vähemalt kaks. Neid suuri on täitsa kolm. Ai, neid... No jah, no, suur neid on üks. Keskmise on kaks. Keskmise suurusega ämmelgaid. Küll ikka löövad, noh. Ei jäta seda Shadowheart'i rahule. Shadowheart'il on täitsa mõtleks haiget tehtud. Ta peab ennast ravima. Shadowheart, äkki ravite mind ka? Jaa, ma tänan. Väga viisakas teist. Ahaa! Kastate ise ka oma nuga. Väga seikluslik. No ikka, kui nuga on käes, siis peab midagi tegema. Mul tunne, et siit põgeneda meil ei õnnestu. No selle ämbliku me peame endaga kaasa võtma. Tulgu, mis tuleb. Seda arvan mina vähemalt. Vaatan, kas ma jõuan tema ulatusse oma loitsudega. Natukene jääb välja. Pagan. Pagan võtaks. No, ma proovin vähemalt mõne ämbliku siit meie võrst eemaldada. Ükski ei surnud ära. Väiksed aga sitked. Kuramus! Ega need ämblikud on jah sellised. Äkki peaks neid lükkama või viskama millegagi. See on ka variant, jah. Tuleb ainult juurde ja nad löövad järjest valusemini. Oi! Oi, vaata, kes meie kviines. Vana sõber. Ja nüüd jookseb kohe minema. Shadowheart on ühe jalaga hauas.
Laisel kuidagi ei leia oma rolli selles lahingus. Vah, vaat nii juba läheb. Lõpuks ta leidis ka midagi, mida teha. See oli mehetegu ja ma ei mõtle seda kuidagi halvustavalt. No nii, meie kintsjänki sõber on nüüd ilusti meie võitluses sees. Oi, neid väiksed tekib ikka liiga palju. Oskagi nendega nagu midagi tarku peale hakata. Väiksed ja teleporteeruvad ringi nagu ma ei tea kes. Ja hämmastav oskus neil, kas pole? Väga hämmastav. Ütleks, et ebameeldivalt hämmastav. See ei teinud palju kasu. Peaks kuidagi püsti saama meie sõbra Shadowhearti. Võibolla Lazel suudab ta üles tõmmata, kes teab. Kas just tal jääb? Üks kord vahele, jah. Tahaks meie seda suurt sõpra ämbliku tervitada mingi loitsuga, kuni ta on seal läevakil kõhuli maas. Aga paraku ma ei saa kuidagi selle serva juurde. Siin on need teisendikud ees. Tulepudel tegi ikka kodalikult haiget alla. Ei paista enam nii hea tervise juures olevat. Ma arvan, et see on niivõrd see tulepudel kui see kukkumine. Nad on küll pehmed kukkujad, aga ta vist ei olnud selleks valmiks, selleks kukkumiseks. Aga äkki sul on mõni loits, millega võtta lähedalt mitu tükki järjest? Mõtlengi just selle peale. Aga mitte selline, mis meid ei puudutaks. No ma võtan selle riski, ma vaatame, mis juhtub, et ma raputan ka ise enda kondid puruks. Aga niimoodi ju kangelaslikkus käibki, kas pole? Ei käi. See on käi nii. Mida siis teie teeksite? Oleneb, mis aresenal loitse mul on, kuid... Äkki suudate nende vahelt läbi joosta ja siis seda proovida. Nüüd on nii palju, nende vahel pole üldse ruumi. Laselli kõrvale näiteks hüpata või kuidagi. Hüpata? Aga samas see on vist action. Ei, see on boonus. Kaval mõte. Aba! Oi, otse mürgi sisse. Natuke ikka lõga sisse ka, aga... Ehk nüüd on loitsu jaoks parem distants. No proovime väikest raputust. Ilus! Töötaski isegi liiga hästi. Nii tulebki teha neid asju.
nüüd on meil jäänud ainult hästi palju ämblikke. Jah, see pisi asi. Kõik see ei saa ma ka aidata. Shadowhearti püsti, aga äkki kellegi teisel õnnestab see. Nii. Kelle korda on midagi teha? Proovi Shadowheartiga tühikut ajatada. Tema vaatamist. On teil neid tulepudeleid äkki veel? See oli viimane kahjuks. Mul vist ei ole kunagi siukeseid asju olnud. Mul ma isegi ei tea, kus ma selle üles korjasin. Mul on üks tsukiini. Äkki ma saaks tsukiiniga teda visata. Vai seal on ka ise täbaras olukorras. Loodan, et see mürk nüüd ei mõju kohe Shadowheartile. Mis see tegi? Moraliseeris? Ma pole päris kindel, aga loodetavasti midagi kasulikku. Oh, ei! Ei! Oh, hea blokk! Siis loodetavasti kilbist on ikka midagi kasu ka. Aha! Nii, ühe nendest saan ma võtta isiklikult maha. Nii, aga äkki... Võtad, äkki ma saan meid kõiki natukene kuidagi ravitseda. No, see tegi natuke, mis on paremaks. Lahingus ei saa. Nii, ma olen oma valiku teinud. Aha. Ma proovin nüüd, kus mul õnnestub hapet pritsida meie sõbrale emaämblikule. Ja natuke sai. Asi seegi. Kui neid väikseid me praegu vist maha ei saa võtta, jah? Iga vist mitte väga. Kes meil kõige... Nigelamas olukorras on, ikka Shadowheart tundub. Põgeneb! Ei ole nii! Lõpetagu ära! No, talle natuke hapet peaks veel tilkuma verre. Ma loodan, et see mõjub. Lahesell. On üks lahesell. Mis? Aga mitte suurem asi vibusell. See on küll halb. Nojah, siis ta hetkel ei tee rohkem midagi. Ai, saab mürgitatud ainult. Ega Laisel ometi ei joonud seda mürgipudelit ära, mis näeb nii väga selle elupudeli moodi välja. Ei, ta pani oma vibunoole kokku sellega. Väga nõtikas. Mul on nüüd rünnata seda kaheksa jalgset närukaela kärva! Täiesti mööda. Ma ei tea, mis täna lahti. Ma saaks nendest väikestest ämblikudest lahti. Ma arvan, et see teeb meie elu veidi mugavamaks. Tõesti nii see on.
ja võib-olla natukene liigun eemale siit. Ma arvan, eemale liikumine on väga hea mõte. Mürgi seest, aga paraku ma jooksin mürgist läbi, nii et ma ikkagi sain mürgitatud. Jee, yes, sama siin. Väh, mis seal ikka? Selline see mürk juba on. Ah, ikka telereportivad siin. Eks sigida need ämblikud oskavad, no seda ma ütlen. Õie. Aga Shadowheart saab meid hädast välja aidata nüüd. Millega? Ma ei tea, mis ta teha võimalik on. Kas temal ka need loitsud kipuvad otsa lõppema? Siis ta saab vidutada. Noh, äkki tõesti proovime seda. Vana hea vägivalda. Oh, väga hea. Kõvasti lõi teda. See on küll tore. Lõi nii kõvasti, et tal tuli loits peale. Väga kena. Aga siin muud ei olegi väga teha midagi. Need väikesed. See on need, et matriarch on nii kaugel. Minu loitsud ei ulatu temani. Sama siin. Ei tea, saaks võimalik kuidagi lähemale saada. Ah, näed, ta tuli ise. Tegi meie elu lihtsamaks kohe. Oi, ja palju mürgisemaks tegi ka elu. Õnneks mu... Virgine elu ei ole hea elu. Õnneks mu võluturmis kaitses mind. Õnneks. Õnneks. Läksin mööda. Ahaa. Üritab siin hiilida või? Ai. Võt kui kaval rünnak. No lae selle, äkki te võiks oma oda kasutada, ma arvan, et see tuleb tal paremini välja kui see vibu. No ei. Vist ei tule ka. Täna ei ole tema päev. Oh, hei! Ei, vastu jalga. Hirmus lõõk. See suur tuleb maha saada, mul tunne ikka kõigepealt. Ega muud head võimalus siin ei ole. Tekitab oma väikseid peletisi siia muidu kogu aeg juurde. Natukene mõtlen, mis ma siin teha saan. Võibolla õnnestub neid ämblikke siin veidikene uinutada. Väiksed, isegi õnnestus. Väiksed ämblikud jäid magama, aga kahjuks mitte suured. Kuid võibolla mul õnnestub kedagi siin ka tõugata. Ei õnnestunud liiga hästi.
Ega teil neid võlujooke ei ole, neid ravijooke, mida ma saaks... Ai, mul siiski üks on. Mul on kaks tükki alles ainult. Jah. Mul üks on, aga ma ei saa seda kahjuks praegu juua. No nii, mis ma teha saan? Sude! Loodan, et see aitas. Mitte palju vist. Ta vist ennustas ennast päästa. Käedeva seda ait. No nii. Ei kärvand. Vähemalt ta on nüüd mürgine. Ta oli seda ka enne. Nüüd on topelt mürgine. Kas te laineksite ühe oma ravijoogi meie sõbrale Shadowheartile? Olgu hea. Väga täname teid. Isegi sul on kaks. Ja sul on kiirus ka. Kiiruse või lujok ka. Jah, seda mul läheb kohe endal vaja. Ja Magic Missile Scroll. Ja see läheb ka ilmselt meil rakendusse. See on väga hea. Ahaa, sa ei saa mulle pihta, ämmelgas. Õnneks mööda, hea, et teil nii head loitsud on. Mis... Vahetas lihtsalt poolt. Aga vähemalt osa väikeseid magab nüüd. Oi, aga mina olen nüüd siruli. Küll ikka proovivad. Ega Laisel vist ei jõua mind püsti aidata, ega vist. Ai, Laisel juba ründes. Ja tema oda ei ole jätkuvalt täna terav. Ta tuleb lähemale küll. Et näiteks järgmine kord saada abistada. Kuidas? Kuidas ta mööda? See on võimatu. Okei, mul on oma täägerid, oma pisto oda löön sul sisse. Ikkagi. Väga... Ma ei saa aru, ta on nii kiire. Mis võimalused Shadowheartil meil on? Ta võib endast duplikaadi teha, mis väiksed ämblikud segadas saajavad. Aga mulle muidugi väga meeldiks, kui ta mind aitaks püsti. Tundub, et selleks pole nagu üldse ruumi. Jah. Ei suuda isegi. Oh no. Ta ei suuda isegi lüüa. See läks küll väga mööda. Oi! Oi! See oli ilus! Seda oleks meid enne teha. Äkki need väikesed ämblikud ongi selleks, et... Et neid tuukid igale poole. Tõepoolest, ma hakkan sama asja mõtlema. Geniaalne. Ai! Ei hakka valetuma, vanasõber. Asjalaad on veidikene täbarad. Siit võibolla eluga ei pääse. Kui teil on meeleheitlike viimase hetke loitse, siis... Praegu on ilmselt õige aeg neid rakendada.
vist ei ole midagi, mida ma saaks kasutada. Vähemalt aitasite vanasõbra püsti. Aitäh, laesel. Ta olete üks lahesel. What's the back ambik? Me vist natukene liiga hilja lahendasime selle, kuidas ma oleks pidanud kogu sellele lahingule tegelikult lähenema. Ei, kõik on hästi, me saame veel võita. Võibolla. Proovime siukest asja, oi. Oi, midagi ei juhtunud. See küll nii ei pidanud minema. No, äkki väike püha leek. Aitab hädast välja. Ei, ta on liiga tugev. Ta on liiga tugev. Vähemalt sai ühest ämblikust lahti. Enda kõrvalt. Kahjuks oska annate läpuletide. Tõepoolest sellest on kahju. Ei! Miks? Ei ole vaja seda? Tundub, et seda ei juhtunud. Nii, oota, las ma mõtlen, kuidas see nüüd meil siin läks, et mina leidsin mingid võlusaapad kuskelt, panin nad omale jalga. Siit ma sain need scrollid. Mis need scrollid on veidi teistsugused kui eemuske korral. Okei. Võimalik, et see on random. Päris pead ei anna. Jära mind see kord raamatuga vast pead viska. Aga siis ei ole õige ju. See on mingi teneti värk. Minevik peab sama olema. Muidu ei toimi. Kus need võlusaapad olid? Ma ei tea, sina leidsid need. Ma ei tea, kus sa leidsid need. Kus need siin kirstus ei olnud? Vesi. Okei. Ma tea, kus sa leidsid. Siit. Nad võta selle skeletoni pealt. Peaks äkki turvi ise peale panema ka. Mis näist nii vara ikka panna? Ah jah, me läksime üles, jah, õige.
No iseenesest seal... Adavad, et teeme äda või? Seal nagu teisel pool on ka mingi koht, mida võiks vaadata. Te küll kõik jäete siin võrgu sisse kinni, aga... Ma näen korra piiluun. Mine piilu. Oota, aga siin all. Siin all me pole küll käinud. Ei ole. Oh, koblini mõõk. Mis sa näed seal? Tema kohe jõuan siia alla. Siin on üks kahtlane luugere. Tal on üks lühike mõõk, veidi kulda, rubiiniga sõrmus. Ja siin on ka üks seljakott. Kus on kellegi päevik. Teate, mis ta siin kirjutab? Kiigem mingi võtme kalliskivi. See on tunnelites. Kui ma selle kätte saan, siis ma saan minna kuhugi keldrisse. Oo! Aga siin on üks tulepudel. Tulepudel? See võib küll marjaks ära kuluda. Alkemist vajad, jah? Just. Ja ka minul on see. Siin on mõned kondid ja üks seljakott. Suuremat sorti ravijook. Ei, küll sa leiad hea kraami. Vaatan korra, mis siin taga koopas on. Nüüd kui ma saan libiseda üle võrgu, nii nagu pole asigi. Siin on midagi põnevat. Kas sa leidsid mingi viisi, kuidas lahti teha? Siin on mingisugune mõranenud sein. Mul on üks mõte. Mille saab... Võib aiman seda mõtet, aga seda saab võibolla ka löögijõuga hävitada. Ei pea ma loitse raiskama. Ma ei pea raiskama loitse. Mu isand annab mulle siukised asjad tasuta. No nii. No hea meel, et mõnel inimesel on hea ülemus, kes ikka hoolib oma töötajatest ja... Noh, niivõrd kuivõrd, et